okupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyewenda. Poyamba mitu yake. Mabungwe ya National Advocacy Platform ndi Human Rights Defenders Coalition HRDC ati nkofunika kuti pakhale msonkhano wa magulu okhudzidwa ndi chisankho pofuna kuthetsa madandaulo omwe zipani zina zotsutsa zili nawo. Mukalata yomwe mabungweyo alemba ati ndi odandaula ndi pempho la zipani zina kuti ntchito yakalembera wa chisankho ayimitse kaye ponena kuti izi zikhoza kusokoneza cholinga cha bungwe la MEC komanso anthu akhoza kutaya chikhulupiriro ndi ndondomeko yokonzekera chisankho. Zuleika Nanguwo walemba ripoti ili. Wapampando wa National Advocacy Platform Benedicto Kondowe wati nthawi yakona tsopano yoti madandaulo omwe zipani zina zotsutsa zikupereka pa nkhani yokhudza chisankho cha chaka chammawa akonzedwe kamba kuti kulephera kutero kuli ndi kuthekera kokhudza zotsatira za chisankhochi. Iwo ati msonkhano wa magulu onse okhudzidwa pa chisankho ndi njira yokhayo yomwe ingathandize kuthana ndi madandaulowa. Pali gawo lalikulu limene amabungwe amapanga ndi chifukwa chake chikalata chathu tachiperekanso atsogoleri wapampando wa Malawi Electoral Commission komanso tikukonza zokambirana ndi akuluakulu ameki komanso atsogoleri azipani kuti pakhale kumvetsesana kuti ngati pali zovuta njira yabwino yokonza ndi kukambirana. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala akugwirizana ndi ganizo lochititsa msonkhanowo ponena kuti mabungwe a MEC ndi NRB sakumva madandaulo azipanizi. Malawi Electoral Commission ndi NRB akupanga chisankho chawo osati chisankho cha dziko la Malawi, so ndizodandaulitsa ndi kukhala ndi mkumano umenewu ndi china mwina chimene zikhoza kuthandizira pokhapokhapo ngati mkumanowo ungachitike kuti anthu afuna ndi kumvetsera zimene zipani zikufuna kuyankhula pa nkhani ya chisankho cha chaka chammawa. Mneneri wa MEC Richard Mveriwa wati bungweli litulutsa kalata posachedwapa yomwe mwa zina ilunjike pa madandaulo omwe zipani zotsutsazi zapereka. Zipani zotsutsa za UDF, UTM, AFORD ndi DPP zikufuna MEC iyimitse ntchito yakalembera wa chisankho mwa zina. Zuleika Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Chipani cha UTM chionetsetsa kuti ndondomeko yosankha adindo atsopano ku msonkhano waukulu wa chipanichi ndi yachilungamo. Mneneri wa chipanichi Felix Njawala polankhula pa mgonero omwe chipanichi chinakonza kuti chipeze ndalama zothandizira msonkhanowo wati chikuyembekezera kuti omwe adzagonje adzapitirira kukhalabe mchipanichi. Chipanichi chinakonza mgonero kuti chipeze 150 million kwacha yoti chionjezere pa ndalama zomwe chigwiritse ntchito pa msonkhano wake waukulu osankha adindo omwe uchitike pa 17 mwezi uno ku Mzuzu. Kasimaubi walemba ripoti. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wati chipanichi sichikuyembekeza kuti omwe akupikisana pa maudindo osiyanasiyana kuphatikizapo wa mtsogoleri wa chipanichi ku msonkhano wakulu wa chipanichi akakagonja atuluka mchipanichi, kunena kuti chipanichi chikuyembekezera kuti omwe sazachita bwino adzathandiza omwe achita bwino. Anjawala ati chipanichi chionetsetsa kuti ndondomeko yosankha anthu omwe akhale maudindo osiyanasiyana izakhala yachilungamo komanso zochitikira poyera. Pamwambo wa mgonero omwe chipanichi chinachititsa, koma mtsogoleri wa chipanichi Dr. Michael Usi kunalibe, atsogoleri ena omwe akufuna kupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi monga a Newton Kambala, Dr. Dalitso Kabambe, Dr. Patricia Kaliati komanso Dr. Matthews Mtumbuka analonjeza kuti azapitirira kugwira ntchito ndi chipanichi posatengera zotsatira za ku msonkhano waukulu. Mwazina kumwambowu chipanichi chinagulitsa chithunzi cha malemu Dr. Saulos Chilima chomwe yemwe anagula ndalama zochuluka ndi Dr. Dalitso Kabambe omwe anachigula pa 26.7 million kwacha, ndipo otsatira awo anali engineer Newton Kambala omwe anachigula pa 25.2 million kwacha. Felix Njawala anagula chithunzichi pa 16 million kwacha, Patricia Kaliati pa 8.5 million kwacha, ndipo Dr. Matthews Mtumbuka anagula pa 5.7 million kwacha. Malinga ndi wapampando wa komiti yomwe inakonza mgonerowu a Andrew Kulemeka, ndalama zomwe zapezeka anthu azidziwa posachedwa. Chipani cha UTM chinakonza kuti chipeze 150 million kwacha kuchoka kumwambowu zothandizira msonkhano waukulu wa chipanichi omwe uchitike pa 17 mwezi uno mu mzinda wa Mzuzu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Bungwe la chisankho la MEC lati anthu oposa 2.2 million kwacha ndi omwe alembetsa mkaundula wa chisankho mgawo loyamba lomwe latha posachedwapa.
Kupitirira ndi nkhani zathu, kazembe wa dziko la Tanzania kuno ku Malawi watsindika kufunika kuti anthu a mu Africa azichita zinthu mogwirizana potukula zachikhalidwe zawo zosiyanasiyana. A Agnes Kaloya anena izi loweruka ku Lilongwe pamwambo oyamba kuchitika wa Africa Meet. Malingana ndi Kaloya, miyambo ngati imeneyi ndiyofunika chifukwa imalimbikitsa kuchita zinthu limodzi, kuphunzitsana khalidwe kudzera mu zakudya, mavalidwe komanso chitukuko. Ndipo yemwe wayambitsa mwambo wa Africa Meet, Showcase Keido, wati ganizoli ladza pofuna kubweretsa pamodzi anthu aku Africa kuti azikambirana nkhani za malonda komanso zinthu zomwe zimawakhudza komanso zikhalidwe zosiyanasiyana. Africa tikumane, anthu amu Africa tikumane, choyamba tisangalalirane ngati Africa, maiko osiyanasiyana chabwino mu Africa, koma ndifebe Africa tikumane, tidziwane, tisangalalirane, tidye zakudya kuti anthu a maiko ena amadya chani, nanonso zakumalawi timadyanso chani, tikumane tigawane zakudya, tichezerane, tionetsane zimene timapanga mwachikhalidwe mwathu, komanso tikambirane zokhuzana business ndi kuti tingatukule bwanji economy ya Africa. Poyitana tinayitana anthu ngati achina African Union, African Development Bank, AGRA ndi General Public. Napanga invite General Public, of course uko kamene apanga register na meta atalemba kuno. Komabe paina amene sinayitane koma meta vomizana kuti abwere ndama embassy ngati Mozambique embassy ataona okha flyer anaonetsa interest kuti afuna zakhala nafe chidwi choti afuna zakhala nawo pano, then also apeza kuti ali nawo pompano. Tanzanian embassy also tinawo pompano, Moroccan embassy ndi even the embassy of Japan onsewo abwera zakhala nafe limodzi. Chimene tifuna kukwaniritsa ndi kuona kuti tabwera pamodzi, Africa wagwirizana manja, tamvana kuchotsa china chimene chimatichinga ngati anthu Africa, anthu amene ndi interest mu Africa, anthu amene tili aku Africa, tigwirane manja, tikhale mmodzi. Tikakhala mmodzi tipangenso zinthu limodzi, tikulire Africa limodzi, pamenepo pamene tikulire Africa. Zikuyambira kuno ku Malawi akandikoyamba zikuchitika, koma tofuna zipitire maiko mwina monse kuti aliyense abwere limodzi. Mene muone maiko osiyanasiyana abwera pano, pali maiko ambiri anthu amene abwera panopa, koma cholinga Africa wayanjane, Africa tigwizane chimodzi, tiyendere limodzi chotukula Africa. Anthu omwe akupindula ndi ntchito za mbwezera chilengedwe ku Karonga apempha boma kuti liganizire kuonjezera ndalama zomwe akulandira ndi cholinga choti zithandize kuchepetsa mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nawo. Mmodzi mwa anthu omwe akupindula ndi ntchitozi kuiponga, a Josephine Msoya, wauza Zodiac dzulo kuti ngakhale akuyamikira boma pokweza ndalamazi kuchoka pa 28,000 kwacha kufika pa 48,000 kwacha, koma nkoyenera kuti aonjezere zina kuti zigwirizane ndi momwe zinthu zilili. Adam Zondaninge walemba ripoti ili. Zambwezera chilengedwe ndi zimodzi mwa ntchito zimene zili pansi pa project yotchedwa Soil Support for Resilient Livelihoods imene kulandira thandizo la ndalama lochokera ku World Bank. Komabe anthu ena amene akupindula ndi ntchitozi m'boma la Kalonga apempha boma kuti liganizire kuonjezera ndalama zimene akulandira ndi cholinga choti zigwirizane ndi mmene zinthu zilili m'dziko muno. Mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ntchitozi, a Josephine Msoya, ati ngakhale kuyamika boma pokweza ndalamazi kuchoka pa 28,000 kwacha kufika 48,000 kwacha, koma ndalama sizokwanira kuti agule chakudya komanso fertilizer mwa zina. Tikusujika yaya vana so nifata chiti iti unai kupindula chomene kutakumbaka kuti panyango ya boma tukuliongaso kuti kapoka 28 so ni 48 kwanja ngwasita kuti pranti kwa chama chitiku mpanya kusajira kwesi kanyaka pachoko chifuka kutipindulira ndithu ukhala kakuchepa kweni kutipindulira kumafetereza kugula kusunga tubwekeshana pata bwekeshana tukatola fetereza tugula ngati pa guru tugawana tugula fetereza ndatamene iyo. Mmodzi mwa anthu amene akupindula ndi ntchitozi kuiponga wa Lusungu Mwakanyemba ati kumanga mayenje othandiza kutchinga madzi zathandiza kwambiri kulimbana ndi kukokoloka kwa nthaka, choncho kuchititsa kuti anthu akhale ndi zokolola zochuluka. Tikalima mmusi mwamphepete mwasongwe mujasonga kangoti wasefukira chakudya chonse chimata mpunga umadyedwa chimanga chimapita mindaso imakokoloka, ndi anthu anaganiza kuti tikhale ndi kasikimu kamene ku nthawi ya ujeni ya zuwa ija tizikolola madzi awe achititazira kuti kumusi uko ndepa nkhani ya food security anthu akulima chimanga cha winter. Mkulu amene akuyendetsa ntchito za mbwezera chilengedwe khonsolo ya boma la Kalonga, Amilobe Muntali, ati kuzera mu ntchitozi mioyo ya anthu ambiri yatukuka kamba kuti akukhuzidwa pa ntchito yoweta ziweto komanso kuchita ulimi mwa zina. M'malo mwa Zodiac ndine Adams Clement Undaninga. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyenda. Tionenso mitu ya nkhanizi. Mabungwe oona za ulamuliro apempha kuti pakhale msonkhano
wa magulu okhudzidwa ndi chisankho pofuna kuthetsa madandaulo omwe zipani zina zotsutsa zili nawo. Chipani cha UTM chati chionesetsa kuti ndondomeko yosankha adindo ku convention yake izakhale ya chilungamo. Akuluakulu akuti mpofunika kukhazikitsa njira zosiyanasiyana komanso kugwirira ntchito limodzi kuti ophunzira ayambe kuchita bwino pa maphunziro a sayansi. Nkhani za masewero, Airtel top 8 masewero pakati pa FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers papezeka 116 million kwacha. Tipitire ndi nkhanizi akuluakulu akuti mpofunika kukhazikitsa njira zosiyanasiyana komanso kugwirira ntchito limodzi kuti ophunzira ayambe kuchita bwino pa maphunziro a sayansi. Mkulu woyendetsa za maphunziro ku unduna wa za maphunziro Professor Gordon Msilimba wati kafukufuku pa zotsatira za JCE komanso MSCE za chaka chino anasonyeza kuti ophunzira ochepa ndiwo anachita bwino pa maphunziro a sayansi. Iwo anayankhula izi kumapeto a sabatayi pa mpikisano okhuza maphunziro a sayansi wa sukulu za sekondari mdziko lino omwe anakonza ndi Malawi Liverpool Wellcome Trust ku Lilongwe. Innocent Kumchedwa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Imon Pilingo. Ophunzira kuchokera ku sukulu ya sekondari ya Blantyre, Dedza, Loyola Jesuit, St. Mary's, Nkatabe komanso Providence anasonkhana ku Lilongwe komwe kunali mpikisano pa maphunziro a sayansi. Ophunzira awa amapikisana komanso kuonetsana ukatakwe pa maphunziro a physics, chemistry, biology komanso masamu. Pakuthapa zonse, sukulu ya Dedza ndiye yapambana ndipo yalandira mphoto komanso 2.5 miliyoni kwacha. Pa nambala yachiwiri panali Providence yomwe nayo yalandira chikho ndi 1.5 miliyoni kwacha. Mkulu yemwe anayambitsa mipikisano yotereyi Associate Professor Kondwani Jambo akufotokoza chifukwa chomwe amachititsira mipikisano yotereyi. Chilifeo chilitolinga chathu ndikupangisa kuti anthu aziwe kuti kuzipanga sayansi career ya sayansi mosavuta komanso mwalayi kuno nzotheka. Mkulu woona za maphunziro Professor Gordon Msilimba wati mipikisano yotereyi ndiyofunika kwambiri maka polingalira momwe dziko lino likuchitira pa maphunziro a sayansi. Mukuona mmene anathu akhozera MSc yapitayi ambiri achita bwino ma arts kusiyana ndi ma sciences. So tikuyenera kuti titenge ma initiatives ambiri amene akumpanga encourage mwana kuti azitenga maphunziro a sayansi. Grace Kachingwe kuchokera ku Providence ndi ophunzira yemwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowo. Ndizokuti dziko lino likufuna masayansi kuti liyende bwino, ndeno akutilimbikisa science for all kuti tizipanga participate mu activities a science chifukwa akufuna atsogoleri amawa okuti azalithandiza dziko likupita pasogolo chifukwa cha science. Ophunzira atatu a form 4 omwe anatenga nawo mbali pa mpikisanowo kuchoka ku sukulu za Nkatabe, St. Mary's komanso Blantyre apeza mwayi okaphunzira ntchito kwa chaka chimodzi ku Malawi Liverpool Wellcome Trust. Emmanuel University yatsindika zakufunika kwakuti sukulu zosula aphunzitsi ziyambe kupereka maphunziro a degree a aphunzitsi a sukulu za primary. Wachiwiri kwa chancellor wa university yo Dr. Macpherson Jerry wati izi zingathandize kutukula maphunziro kuti adzifanana ndi momwe maiko ena akuchitira. Winston Gaimina walemba ripoti. Anthu ndi magulu osiyanasiyana pa nkhani za maphunziro akukonza zokhazikitsa maphunziro a degree posula aphunzitsi a sukulu za primary. Pali chiyembekezo chakuti izi zidzathandiza kutukula maphunziro m'dziko lino. Wachiwiri kwa chancellor wa university ya Emmanuel Dr. Macpherson Jerry wati maphunzirowa angathandizenso dziko lino kufikira pa mlingo wa maiko omwe akuchita bwino pa maphunziro a sukuluzi. Chikafufuka kusonyeza kuti ni Malawi yokha amene aphunzitsa ku primary ndi ku secondary amene ku primary makamaka ali pa certificate amati IPTE. Ifeyo ngati Malawi aphunzitsi a primary sanayambe. Faida kuti ndi boma kuti bwanji tiyambeko kuti tifanane ndi maiko ozungulira ifeyo. Pakana lipano university yakhazikitsa project yomwe pa Chingelezi akuitcha Women Empowerment and Special Needs Education WESNED yomwe ifikire sukulu za primary m'maboma a Dedza ndi Lilongwe. A Geoffrey Maganga ndi mkulu wa project iyi ndipo ati akuyembekeza kuthandiza aphunzitsi achizimayi okwana 30 msukulu za primary kuchita maphunziro a diploma komanso kupereka thandizo kwa ana 400 omwe ali ndi ulumali. Tikamakani ana ama ulumali tikamana kufuata achite promote tikuna kuti tiwathandize pa mavuto amene amakumana kwa maulumali awo. Ena amasowa maglasi, ena sasowa maglasi akungofuna achipatala kungodonthesera mankhwala m'maso mwawo akhoza kumapenya bwinobwino.
ena amavutika kumva, si wonse amene akusowa zipangizo zomvera zija. Kwa hiyo amene akusowa zipangizo zomvera zija, project ndiyo konzeka kuagulira. Koma wena akungofunika kuti achipatala achose phula, wena akungofunika kuti achipatala angotenga madrop amankhwala angoapatsa. Kuli wena amene amavutika mayendedwe. Ayamikanichirwa ndi mmodzi mwa aphunzitsi pa skulu ya primary ya Tenthera yomwe ipindule mu ntchitoyi. Project imene itithandiza kwambiri chifukwa ana amene amakanika kubwera ku skulu chifukwa cha menstrual period azibwera, ndiponso ana ena amene anali ndi ulumali alimbikitsika kumabwera ku skulu chifukwa project imene imapanga include ana ulumali ngakhalenso ana alungalunga. Project iyi ayigwira ndi thandizo la bungwe la Bread for the World la ku Germany. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mzamasewero ndi ime yotsiriza ya mpikisano wa Airtel Top 8 pakati pa Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets omwe wachitika pa bwalo la bingo ku Lilongwe papezeka 116 million kwacha ndipo matimu atenga ndalama zopyola 20 million kwacha. Izi ndi ndalama zochuluka kupezeka koyamba pa masewero amodzi pambiri ya mpira wa miyendo m'Malawi muno, ndipo mkulu woona za malonda ku bungwe la FAM Atulipo Mwene Lupembe wati izi zachitika kamba ka ndondomeko zabwino zomwe anagwiritsa ntchito pa masewerowa. Bullets yagonjetsa Silver Strikers ndi chigoli chimodzi kwa adu mu ndime yotsiriza kuti ikhale akatswiri a Airtel Top 8 kachitatu motsatizana. Nkhani imeneyo nso tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Mabungwe oona za ulamuliro apempha kuti pakhale msonkhano wa magulu okhudzidwa ndi chisankho pofuna kuthetsa madandaulo omwe zipani zina zotsutsa uli nawo. Chipani cha UTM chati chionetsetsa kuti ndondomeko yosankha adindo ku convention yake izakhale ya chilungamo. Akuluakulu akuti mpofunika kukhazikitsa njira zosiyanasiyana komanso kugwiritsa ntchito kugwirira ntchito limodzi ndi ophunzira kuti ayambe kuchita bwino pa maphunziro a science. Ndipo mu nkhani zina masewero a Airtel Top 8 pakati pa FCB Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers mu Airtel Top 8 papezeka 116 million kwacha. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com 19 Chisomo Nyoenda. Tsani bwino. Sayawe Christmas, the Great Angels Choir, BICC, 25 December, 11 Gologo Mawa, sharing the stage with the Black Missionaries. Antony Magondetsa, Skefo Chimoto, KOK, Dr. Ethel Kamendo Banda, Toko Suya, Wendy Harawa, Miracle Chinga, Shama Vocals, Kamuzu Barracks, The Marvelous Deed, Limbani Cementi, Eno Komanso Eliza Elias, VIP 15,000 kwacha, Pakomo 20,000 kwacha, Standard Ticket 8,000 kwacha, Pakomo 10,000 kwacha. Kuipata moto New Year pa Ubuntu Lodge 1 January 2025. Kuyambira Tugologo Masana Pakomo 5,000 kwacha kulu. Sayawe pa Christmas.